Igama lakhe kuthiwa nguBhuti Lelomso, uTalelo or uLelo. Umfana walapha eNgcongcolorha eTsomo kweli phondo leMpuma Kapa. UBhuti Lelo kuthiwa uvule iziko lokuzilolonga. Igama leli ziko kuthiwa, abandazi mna, abazange bandibona. Siye sa-confused okanye sabhidikhala ukuba lithetha ukuthini eli gama, khange asiphendule tu uBhuti Lelo. UBhuti Lelo uthi nanjengoko inkomfa yamadoda odwa isondele, uthi omnye umcimbi afuna ukuba kucangcathwe kuwe kukuzilolonga. Uthi kubalulekile iibhuda zedyani zizilolonge, zisebenzise lo metshini ke, andiwazi igama lawo nam. Uqhubekile uBhuti Lelo wathi ngakumbi xa ukhula, njengoba ukhula nje uye uhambe amathambo aqine, ngoko kubalulekile usoloko umzimba uswabulukile. Uqhubekile uBhuti Lelo wathi abantu abangoosisi abayo-target market apha kuleli ziko lokuzilolonga, ufuna kakhulu iibhudas de dyans. Ke ngoba abantu balapha eNgcongcolorha bangoobhuti kudala beyazi bona le ndawo yokuzilolonga kaBhuti Lelo. Uqhubekile uLelomso wathi abantu abangoosisi, they're not even allowed to come and watch because this is a very sensitive matter. But sambuza thina uba but liziko lokuzilolonga nje, uba mhlawumbi bafuna uba zii-members zejim yakho, wathi andibafuni mna, ndifuna beza. Uqhubekile uBhuti Lelomso wathi kubalulekile ukuba zimanyelwe iingcebiso zikaDr Tebza. UDr Tebza ufundisa abantu ukuba babe nengqondo ephangaleleyo, babe bafunde kakhulu ngemizimba yabo. Uvakele umntu ongusisi ngemva, asiqinisekanga noba ibingusisi Zoleka na, wathi, "Yho hayi, this is a great view shem. Mna ingase ndiyombukela qha uLelomso, ndingenzi nix, ndiphathe ikhemtshe yam, ndihlale phaa phantsi, ndimbukele imini yonke kwezi zinto sizifumanayo." Ndathi, "Uthetha ukuthini, sisi Mazowu?" Wathi, "Uzoleka, ndithethi nawe bhuti, cela uba iindaba zakho." Ndathi ke mna ke, "Oh okay." UBhuti Lelomso uthi uyathanda kakhulu abantu abangoosisi bambukele, but through Instagram and Facebook, not live mabalane. Kwiindaba ze-CNBC kuChannel 841, elam igama ndinguBadanile Sithende senesi endala. Ndilapha eNgcongcolorha location eTsomo kweli phondo leMpuma Kapa. Ndizoku-understanda uBhuti Lelomso, uTalelo.